Cincin siapo nan adiak pakai? Tolonglah jawek kato den kini. Ko boger magiah lu mah. Boger kawan den tu. Inyo di Nusa Tenggara Timur kini. Marantau rumah makan lah, ya, lah jaya kini. Gosok-gosok cincin lah. Cincin batunggu ah. Iko dibuangnyo ka niang urang. Ni den. Balangkang ko nang. Oh, bangkak sadang talua wajah. Cincin tu. Kecek boger sampai ilang cincin manteri. Ah, jan bajua-jua nyo. Kok bajua baa nyo den? Minta inyo kapalo nyo. Lamak samo boger nan ini juo den. Deh, den ketua kelas dulu. Mungkinkah diri ini dapat merubah bui manjadi permadani? Ai, nyanyi sang tudang sakuduang dapeknyo. Iko lah karajo den tiok ari ah, maratok-maratok. Nyanyi ndak lo salasai lah. Tengok kawan ka rumah eh. Agan buncik wah. Pai ka rumah eh. Alah mancip-mancip yo. Pai ka WC. Ah, mancip yo. Pai lah manengok sungok eh kado di rumah. Alah, lamar karajo lai. Tapi alah, lah barubah lai iduik sungok ko. Ayo takana den. Mantari dulu den turuik lai. Den tengok lah mantari rumah tu. Mantari ko galak eh tiok ari pak. Lalu kambiang galak eh. Ayam lalu galak eh. Ah, den turuik lai lu. Lamo lah kini mantari ko. Macam tu tuntuang ado rumah eh. Ha, sugan tupai. Bara? Kayu, tataruang lah den kayu ah. Alah, lah nak mancaliak jalan dah. Mancaliak dah mantari. Ada iduik dengan sial-sial yo. Ndak mau, ndak mau deh. Tu tu picayo ndak, indak namo nah. Lah jalan ni sial iduik tu. Tataruang ni dah nah. Kau nak kama kah? Mancari mantari mano den tadi? Nah, kebetulan mantari suruah siko. Nah, siko duduak ah. Ah, paralu gaek kah? Ah, gaek, gaek. Lah, lah, luko kaki tu. Oh, luko darah kaki tu nah. Tu, di ma darah eh? Tu ah. Di dalam tu juo darah eh. Oh lah. Kau kama sinan? Aduh, tanyo ka mantari ah. Ah, dah. Ni sanang-sanang nampak dah wajah mantari weh. Ah, pakai mantari ko. Aduh, nah, iduik ko, ha, pikia pemandangan ni, jalan ni, enjoy, enjoy, ha. Jan terlalu kancang, ha, jan terlalu lambek awak. Lambek awak, dondoh dek urang. Kancang awak ko, masuak samak. Jadi, santai-santai lah iduik. Tak ado pitih awak, bawa galak. Sadar awak tak ado pitih. Itu nyo. Cincin apo tu? Gosok-gosok ah. Iko cincin nan agiah kawan den mah. Paling ko tunggu ah, dong kaniang kan bangkak dia mah. Ibo lah tengok cincin mantari tu lah. Ndak buliah nyo kawan den salang lah nyo. Alah, mode itu bana mantari. Awak pi bakawan. Iyo, bakawan, bakawan. Ko cincin nyo agiah kawan den kirim lah, jauah kirim ah, tu ndak buliah salang dah nyo. Di jari mantari tak taruih cek eh. Malah den manyalang ko tu, geng. Wai. Iko, ke pakai iko, mantari nampak den. Galak-galak, mantari sanang tu, mantari nampak den ya. Urang tuduah, san. Ndak ado cincin, iko cincin ko untuak hiasan, eh, nyo kan. Ndak ado apo-apo dah, sisi dah, kah. Eh, wah, gosok-gosok apa cincin ko, lai lah, paratian mantari, apa ka cincin ko. Itu yo digosok, yang ndak digosok ko, itan, eh, itan, ah. Kata lah itan, ah, ko. Ko tadi lah, itan ko lah, siah dan keliak dan, ah. Sabananyo kamari manga sinan ni kah? Ado nak batenggang ka mantari ah. Tenggang manga? Kalau ado bisa ado maminjam pitih den, paralu nah den. Pitih. Ado mah ado pitih kan, tapi den nampak dagangnyo. Dapek pagi beko. Abih lah sore. Ah, cincin mantari lah, salang lu. Ndak biso dah, ndak buliah kawan dah nyalang-nyalang dah. Alah, giang kah? Ado yakin dah ko. Cincin mantari ko ado isi ko. Ah, ko namo itu mantari ah. Ayo lah dibali cincin mantari nen. Hah? Bali? Awak ka den mancari pitih ko. Ndak, cincin ko ndak ado yang buliah jua kawan ni dagiang. Ado nak ka dapek yo. Minjam ndak dapek yo. Bali ndak dapek yo. Aduh, gaek tu. Cincin-cincin apo ni? Picayo ka cincin ni. Madoh gaek tu. Ndak payah ka dah. Kicuah yo den jua cincin ko nyo. 10 juta den jua. Ah, je. Den sanang ati den tadi kalau lamo. Ado kali ti lo, tunggu den tadi sekolah deh. Mancari piti. Di mana, ah? Ah, mancari piti kok den sasalik, wah, entah ko, kan. Ah, pelah, pelah, pelah. Deh, sanang. Di mana tunggu siko, ah? Yo, di tu, kawan. Yo. Oke. Ha. Lakeh dibuek, eh? Capek lah kalai tu, Menteri. Ha, pitinyo, Menteri. Ha. Pitih sudah lah. Pitih sudah tu, ah. Iyo, geng, sana cincin ko kah? Aden model tu lo, Den. Ha, ya kan, pitih. Ha, pitih sudah, Menteri, ko. Sagan barek den ka sagan sanang jua, tapi baleh ah. Ni nak den jua, apo kawan den ko neleponnyo, mancin den Menteri nyo. Aden jua nyo den. Woi, nyo pamberang, bagian pamberang, eh. Iyolah, kok iyo nanyo ka kunci-kunci nah. Wah. Barasian tu lah, den barasian tadi nah. Barasian lu. Yo, gosok-gosok taruh, ah, tiok-tiok apo. Jago lah lo gosok. Yo, jan dibuang ka dalam kamar mandi. Alo itu. Iko jatuah ka dalam WC lah, mah mangaruik, eh. Beda urang yang paling tinggi. Cincin tadi kan. Iko sukses barubah dah tengok. Di ma kan sekolah lah, picayo ka cincin. Lain urang, ha. Alah, gilo kan, Pak, dan mah gilo. Boleh cincin putih lo. Dah datang tir ko. Ah, ndak, iyalah, ko datang rumah ko, kurang salai dia lah. Ado ka main pencilek baruak den lo, kalau di karambia baruak den. Oh, iya, bila, bila, bila. Ah, lamak yo Mentari micu-micu den. Beda aura cincin nampak den, ha. Aduh, pantulan cahayo. Ko mambao rasaki tu. Pitih tu, ah. Ha, duo kali gosoknyo tu, ah. Andeh, pitih. Weh, 100.000. Aduh. Iyo, den, wah. Ha, apo lagi baratuih-ratuih kali gosok, ah. Atau lah baratuih pitih den. Panuah rumah den. Ayo mantap. Cincin Mentari lah. Nah, andok lah pitih ko lu. Ha. Aduh. Ko den gosok, dikilek-kilek nampak tadi ko. Di baju den gosok lai. Ha, bia banyak tibo pitih. Adeh. Ha, kok kayu tibo? Ado talampau kuaik nan den manggosok ko. Pakai perasaan, nampak tu, cincin tu. Samo dengan kekerasan lah. Pakai kakarian kayu tibo. Talambek-lambek ni. Wah, ko. Den karian mangasuah kayu tibo. Den lembutan tisu nan tibo. Sonai ko. Sakali itu pitihnyo. Kan uleh error cincin ko. Cincin ko 10 juta den bali, ah. Pitih 100.000 itu nyo. Cari nan tadi ni. Nanti juo baranak limo. Ah, anak limo, anak limo, Mentari ko, ha. Ah. Cincin Mentari ko, ha. Bah. Ndak ado khasiat, eh, lah. Kan kecek ubek deh. Khasiat-khasiat ke. Itu cincin ndak ado baa-baa dah nyo dah. Geng nan gigih nak mambali ka den ado dah juo. Wah, cincin Mentari ko, ha. Ndak ado patido kan cincin ko. Baliak lah pitih den liak. Ha. Baliak pitih baa apo lah baliak tadi. Ambiak lah cincin ko, ha. Ko, ha. Ambiak lah baliak tadi. Pakai lah Mentari, pakai lah Mentari, cincin Mentari ko. Ndak ado patido, eh, pado den lah. Ma pitih den? Pitih gak 10 juta tu? Yo. Lah den kirim untuak ambiak utang si Baim. Eh, Allah. Ado lah dah. Ado lah, pi lah. Juo ko ambiak cincin ko, ambo lah, bolah, bolah. Banyak siap mah, siap mah. Bisa mancaliak cewek ancak siko lah. Pitih, kiro Mentari tu, ah. Caliak bini lah ni bongkar mah. Tahu den? Tahu den, nyo bilang gang, kambali cincin cak gang den deh. Lah den kecek ka gang ko ndak ado, ko ndak ado kaset tu, kawan den mangirim tu hiasan tangan yo kah, nyo den. Gang lah picayo. Zaman ah kini dengan tahun 2021, picayo yo nan itu-itu lai. Ah, yalah, ndak lai aka gang pak den kah. Mari pulang, wah. Ilakak dek bini den ko, dipareso pitih ko. Nah, tahu den tu urusan giang bini giang lah. Ya, ni mulai kecil tu teri lai. Tu namanya ndak urang kasih dah namanya dah. Wah, ko. Eh, Mantari, lari Mantari. Eh, baa lah lari gua. Kau lakak kuduak dari bini tu dah. Kau dicarai dah nyan. Dia sayang bana ke. Mati di sugang, eh. Lakak kapalo dek bini. Ko gara-gara picayo ka cincin tumbuang lah. Nah, ko lah jadi ya. Abang. Oh, iya. Bin lanjut. Nah, tadi rencana ada jalan. Boleh, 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 boleh. Kebetulan tadi tu, tadi. Ndak kebetulan, tapi memang sengaja tadi cari tadi yang doa ni. Cari mentari teh nya. Ah, iya. Ah, untuang ke siko sabana ke rumah jangan ada ni, ya. Ini lihat ni kan. Oh, ndak bisa sembarang-sembarang cek kawan, ndak boleh minjam dah ni kan. Nah, pasti ada isi mah. Wah, isi mah. Ah, gara-gara cincin. Cuman tadi galak-galak kat Maya, ya. Jadi kan, untuang aja kayak kau percaya sembarang-sembarang percaya aja, apa-apa aja kan, jadi.